Múdry muž raz povedal, ak je na ceste raz cestie, vyber sa ním. What's wrong? We have to stop this. Zabudol spomenúť, ktorým smerom treba odbočiť. Se si attaccherà non sabe onde eu tô, eu fui embora pro Brasil. Kto vie, aké sú naše cesty? Kam nás naše chodníky povedú? Hi. Hi, Charlie. You look lovely. Thank you. K pýtaniu sa na tieto otázky. My daughter, Julia. Missy. Yes. Alebo či to všetko mohlo byť inak? Keby sa jedna osoba na ceste sem rozhodla pre iné raz cestie. You only live once. How many chances do we have? Maybe this is time. I made a small. Hello, love. It's me. I'm sitting in a restaurant, alone, wishing you were here. Kiss me, come on. I made a small. Je suis un adulte, un homme respectable. C'est ma dignité qui est en jeu, là. If I was right, I would be wrong. Don't be afraid. Múdry muž raz povedal, ak je na ceste raz cestie, vyber sa ním. Dnes som sa dostala k tomu raz cestiu a vybrala som sa ním. Song.